Ma tanto non me li posso mettere Il nano c'ha quanti da bambino? Defo Ah Oh Allora Ti sei visto fuori c'è da Mario il defo che c'hai, te li do su... E quanti sono scusa, dimmelo subito Stavo a che ne... Ma che quanti sono? Ah, visti Sandali da mago sono Ah, Sandali Beh, ottimo, mi servivano C'è uno scudo perché te non usi Di trovare un affoggiamento, Luca, c'ho delle... Stai a pigioniero se vuoi, vabbè Zero bonus Sei guanti Dove sono? Ce l'ho addosso? Sono meglio di vedere Ah, sono quelli c'è, i guanti magici Guanti infangati Io sono Wackening, vedo dei guanti Sì Ah, ma nell'inventario dici? Beh, non c'è da bambino Ti eh, ti do io Ti li metto A Pisa Mi sa che devi sbloccare l'inventario però Ah, no, giusto, sbaglio io Ah, no, giusto, sbaglio io Eh, guanti, guanti, dove cazzo sono? Eccoli Questa fa? Sì C'è la bestia E' la bestia, è bestia Prendi quella Le poi da guanti c'è la bestia Ti fanno calma Non c'è un carico E' la bambina Mh Ma dove è la mia, però? Un fondo, sono fondo Allora, io vedo un fondo Guanti a scaglie? No Sì, guanti a scaglie Tranquilli? Sì Un bagnetto? Allora Allora Questa è la caverna Sì, e mi devo tornare Ah, anzi, non te la giù, giusto Eh, oddio Eh, bloccato lì, eh Cosa c'era nelle casse, scusa? Boia Piovanti c'è Piovanti c'è Non l'ho visto questa La partita che feci C'è un affare particolare, hai visto? Bloccata da una school La fara di energia viola No, un po' di brutta No, un po' di brutta Allora Allora Chi entra? Sì, è attimo Mi sa che non si può entrare Ah, sì Sa quell'esperienza La cripta di Batcos Rex Ah, cazzo Questa è un casino Dungeon Salva, vai Poi appena entri Se me si riesce Sì, a me Eh, a queste che faccio Mentre video Vero, fai video Sì Non aveva pantaloni Ma lì lupo Ma come fate a trovarli Di buono Anche lì stracide Oh, eh C'è delle cose Oh Che è quell'è? Sto allontanati a questo maiale Trompe dai Mostrami le tue montandine Cosa vuole lì? Scusa Non lo so Fa un po' pace anche te Magari è bene che ci parli non morte Un gelato, guarda Pene Ma tu ce l'hai un pene Ma non mi pare da più Perché già sono scosso maiale Ignori i suoi commenti E di che sai che c'è un tesoro Sepolto qui Chiedi di rivelare dove sia Vado Andare a trovare uno specchio Dice Attacchiamolo, dai Oh, per favore Mi sa che non si può attaccare Ora, attacchiamolo Attacchiamolo, dai Lo lasciamo sta Guarda, attacchiamo No, mettiamo sta dice, dai Tanto mi sa che non si combatte Non si combatte Ma era proprio Cassa di legno illusorio Mi ricordo che io le portai sulla nave Qui c'è un portale ma Probabilmente Mi possiamo raggiungere Mi possiamo raggiungere Mi possiamo raggiungere Lo specchio mi hanno trovato Dice Che cazzo Acqua e basta Lo specchio d'acqua Impossibile da raggiungere Blocati No, no C'è qualcosa che avevo fatto Di qua Oddio Oh, ho visto, ho visto Bello Mi riserva una roba Quattia salvata Quattia salvata Sì, onesto Non sono scritto sempre Ah, forse un parcero Ricordo Ariani Qui di qua Di qua C'è una cassa E poi Si sale Quindi Se avessere finita Ora Mai ammattiata Due Di attesa Che Perciò Megliotura A due Verano Sempre lì di prima Ecco Uno sopra Livello 5 Sono tutti sopra Imboscata Vabbè Si ricarica Usiamo che eserci qui Sapendolo a priori Vabbè Proviamo Noi proviamo Magari ci si fa lo stesso Lo vedo male Perché siamo posizionati male Soprattutto accerchiati Ma fanno danni Dall'altro Però corte di trasporto Magari Ah A parte Che trasporto Io ce l'ho Soproto Eh Verciare Ficcate Avrebbe spostato Giù O il mago Anche uguale Fuori portata Fuori portata Tutti e due Eh no Oppure no Oppure no Aspetta un attimo Non lo so Iniziato a male Si Vedete dai Tiro su Vai Vai si Vai vai Però non vorrei che Non si possa lì Non si possa? Cioè Ci Trigrano Prima che si salga Non lo so Spaticamente Qui c'è Ah Si può stare anche da qui Guarda Da qui C'è la scaletta Ah visto Eh lì si fregano Allora non c'è nessuno Aspetta Andrò avanti Se la diregente Questa di tutti Eh lui compare lì giù Comunque Allora Ci vado Ci vado con bestia Settanto Vido che sta lì Aspetta Organizziamoci un minimo Oh vai ti è confane Eccolo Oh cazzo Insomma Non ti è ancora grato Hai grato te? Si Non fare Ah Non lenda Si Molto Molto Meglio Percorso Interrotto Percorso Interrotto Allora andiamo Sulla del cielo Vai Se ammazza lui In tre balletti E poi si va da quella Partire Vai Ah Ah si Ho fatto là Ecco Beh Forme cere Bene Tipo fisico Eh Troppo Anche poca armatura Magica Lui 63 Veramente E' tanto Stavo di qui Ma non so Se è tanto Allora Vai un po' di vita Eltronde E non so nemmeno Se resistere Fiamme Comunque Quegli attacchi Lì E' un buffatore E' un buffatore Guardando Pascolti Ancora No no Mettiamo Dal cielo Lo so Lo dietro Lo di butto Ciò Perietà Supporto Ma nel vicino Pensiamo Ad accedere L'ampeccato Ma come Dovrebbe resistere Il fuoco Se è Spontificato Non farebbe Spogli I danni Buoia No Il nano Non ha lo scudo Dai Ha poca difesa Fisica Il nano Strano Perché dovrebbe Essere Dovrebbe Essere Forte Ma Costituzione A parte No È forza fisica È armatura Resistenza Dalla natura Trazione Stress A uno Aspetta Non faccio Niente Mi reculerò Se mi curi Te Dopo Da un'altra frecciata Sicuro Io Vai Tanto C'ha Scudo Magico Tromp Voile Cerca Di colpire La C'era Se C'è L'eve Molti Ci sono Qui A giro La C'è Si Ammazza Guarda Niente Guarda Spongo Un pochino Sì Arrivo Tanto Quando arriva La triumph Voile Li butto Indietro Sì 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 Trovi che rompe i coglioni Con queste magie No Ha congelato Bestia Fatto perdere il turno Cazzo Così Così Un critico E poi Sempre lui Vedi Nell'immagine Così Morto Allora Devo fare Danno Fisico Dai L'unico Modo E sprecare Questo Ma lo usavo C'hanno Il zanzale Ma lo usavo Anche per curarmi Non ho bisogno Però l'ammazzata così Dai Dalla tua vita Come gli ho dato vita Sì No È la vita No Ah giusto È non morto Dio buono Cazzo Regione Scusi È non morto Di buono Vabbè Nulla è perduto Ma io ora Come lo usavo No Allora Li butto giù Eh Ora Lascio Il buffatore Vesso il buffatore Quella Togli E gli butto giù Guarda Questa A me Già insufficiente Tutti spenti Allora, lo ributto Dio buono, un pestato Se non è che arrivi, passiamo un po' di turno Eh sì, va a ammazzare lo scoiato Sul ponte Ehi Eh, però si perde il turno magari Questa magia, no, questa magia serve Pensa anche noi, quando c'è il fuoco Eh, non devo usare la bacchetta No, quella con te ce n'è diverse Basta che non usi quella con veleno Bisogna riscaldare un po' la situazione Ah, passerà le scalette Ah bene Non c'è più l'anno Vabbè, tanto ho fatto Anzi Quasi li vado incontro con faner Aspettovi sull'uscio No, perché scendi Ce l'ha fatta anche da me Sì, ma quella ammazziamo Vabbè Eh, come faccio a sapere quale bacchetta sto usando Scusa Eh, c'è stato i danni da veleno Sì, c'è una bacchetta su ogni mano Come faccio a sapere quella che usa per il primo Beh, leva, leva quella che Ma come leva, devo sapere quella cosa per il primo Che ne so, leva ne una Se non lo vedi, leva ne una La seconda, io mi ricordo che la seconda Che tira del veleno E la seconda, io gli dovi vita Non quella prima Ah, bene La devo levare Perché attacca con tutte e due Non posso scegli Però perdo azione, così Eh, vabbè, dai Se non c'è altri attacchi No, aspetta, aspetta, aspetta È evoca È evoca un morto Ah, ma è sparito Non puoi evocare Ah, è sparito Ciccato No, risale su, risale su Prendi le scalete, confane Sì Sì È scappato proprio perché l'ha visto lì, vedrai Avvicinati più che vuoi Attacco anche Non riesco a prendere perché ce l'ha lasciato avanti Guarda che bastardo Forse sì Ne tenti, lo scuro Mi brucio, però, vabbè, dai No, non ti brucierebbe È morto lì Io attacco dell'arte che c'è a dislivello Il vantaggio è a dislivello Sono morti... Eh, quello no È un po' critico C'è tanta matura fisica Ora c'è il progetto bastone Sì, quindi Non ci arrivo Non ci arrivo Ma com'è possibile che non ci arrivi? Ebbè, caro cazzo Vai il culo Ahia Eh, mi devo Ahia Eh no, lì giù Ha bisogno di danno magico Guarda lui anche È morto? No No, è andato giù Voglio andare giù anch'io, capito? Non ci ho Ma vai avvicinati da giù Ci sono puntazioni solo Vabbè, sport Sì, è meglio nulla Sta vicino E' anche rivellata Tanto Mi sa che è morto Sai Ma vedono Che stelline Sì, no, no Non è morto Non è morto Vado a bere Venti di vita Quasi Come E' ora è morto E' bestia Ma perché bestio? Si chiama bestia Puoi nominarlo? No Come no, mi senti sì No, forse no È assato Mi ha risposto E' bestia Eh, bestia Cosa? C'è la mia curale Usata Usata? Eh, hanno fatto Diversi danni Vabbè Dai, un turno ce la fa Eh, qui c'è più niente Di meno da mangiare Eh, qui c'è più niente Aspetta, guarda se c'è qualcosa A mangiare Paura di no Non è messo così male Tutta di mele Vai Alla posta Non lo vuoi Deve rischiare Alla posta Right where I want Oh yeah Oh yeah No, l'ho fortificato Come un coglione Ma ci va in culo Vai Vai Poi davvero È stata questa situazione Da fare matura L'ho battuta avanti Un altro turno Eh, passo Cazzo ha fatto Si sta pompando Dai Si sta pompando Tutto il schiaffio No, vabbè Non ne esce Capito Mi devi dare due schiaffi Forza Dai, devi comunque la magica Visto Cazzata Ah Ma te al morì Comunque Dai Boh Ma scusa Deve andare Ma affanculo Che il sistema di un trollo Eh, vuole campare Vuole campare Ci buttaci tutti ora Ci sei in casa Ci porta a zero È morto Dai È insufficiente Bene Tra un po' di Era frantale Ha sparito tutto Gli mi sa trovi Sì, è buono Di a lui Di a lui Beh, ho visto Ma fai bene Salvo Che cazzo vuole? Di dole rinfrescata? Eh Nei curi Che cazzo vuole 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 Che cazzo vuole